Hadibaya Borok, ang noroni bagai kaisa story tubuy paitongo, ang story no norok no khanamrunai. Inke story ingkha 1996 ni kaisa real love story. Khoroksa borok boni mungkhe romesh bo school ni paioi college of phaya ni naidrok. Inke afro jora rogo kaisa bo tongma jaga ni town no khoroksa bai tei khoroksa jati teiwi kok banglaiwi tongmani jora. Piaba osala romesh inke abo hairokno bo khel kurui. Tei boni jorabo daitino 16 year eva 16 bosorni umor hinke no kaijagui paibayo. Haifano osala romesh hinke bo abo hairokno one sogya tamoni hinke bo ungkha khoroksa porenai serai aboni bagui bo bota hairogo bukhabo kurui tei bo bini nogo bo bini ma babu songno sajak. Ang tabok poregrana ang tabok porenani jora hanui. Hinke afro khoroksa burui suhania mungui boboni nana dai songni nogo porina hanui tong payo. Piaba o burui khe musulman afro jorabo burui borok no asuk lekharok pore rojak ya aboni bagui boboni nana dai songni nogo porina hanui tong payo. Tei osala college admission ungma jagao no o burui bo college rok admission ungkha tei borok kunui khorokni no semester bo kaisa tei borok ni subject rok bo kaisa. Inke salsake borok khorokni no classroom o kunui thansake sogui laikha. Haifano osala o burui no nugya kho. Tamoni hinke musulman burui rok to mukhang sinimjak yajar khaiwi ri bai mukhang haiwi tongnio aboni bagui osala o burui ni mukhang nugya kho. Hinke afro no o burui teacher bai topic bujokjagui tongmano kaham khe busia ungma bai o burui bo teacher no khorang khlaiwi singkha. Afro osala o burui ni khorang khnamui bo burui ni yangdigi kisa nasigui naikha. Piaba osala o burui ni mukhang nugya. Haifano osala o burui ni khorang khnamui bo bini bukhao tamo kahai thuk sahai nangjagui thangkha. Tei osala college suti ungmani jora rogo bo o burui no mangno nasigui thango. Piaba bo o burui no mukhang nugya ungui tongo. Inke haikeno bo o burui no mangno nasigui thangma bai bo sawi bu mankha o burui borokni nok ganda ono tongui tongphayo hunui haifano bo borok jaga tong kaham ke sisokya kho ungui tongo. Tei osala o burui no mukhang naina bagui asukhe saitokha piaba bo o burui ni mukhang nugya. Piaba osala bo burui ni mukhang nugya phano bo burui ni mokol goron rok nugui bo asukhe bini bukhao tamo kahai ungjagui thango. Tei osala nogo thangui bo o burui no mangno muito manui tongo. Tei bo burui no puilang no phrono kisa hamjakma hairok ungui thangkha. Osala college rogo phaibrung no bo o burui no mangno nasigui tongo haifano bo o burui no mukhang kaham khe nugya. Inke salsake sala bo borokni nokni sar sakao kasawi kaisa bijap porena hunui philui tongo. Inke afro khoroksa burui bo phaioi borokni nok gandani sar sakao no ri lamui tongphayo. Inke tei bo o burui no nugui bini mokol koron rok nugjak kahaima tongo. Inke haikeno osala o burui no mangno log khe nasigui tongkha. Inke asomsa o burui bo osala no nugui rokha. Inke bo sar sakao ri lamui tongmani bo tolao ongkhorui thangpaikha. Inke osala bo bukha bising khe wansogui tongkha o burui no ungkhana hunui. Inke salsakhe osala o burui tongma jagao thangkha. Burui ni nana dai songni nogo. Tei burui ni nana dai songbo agini theke no osala no sinimjak. Tamoni hinke osala agi rogo o burui ni nana dai songno kisa masa subabo. Hinke burui ni nana dai songbo osala no nijeni angsuk nui no wansogui tongo. Tamoni hinke o burui ni nana dai songni busarok hinke phatar ha rogo mangno samung tang tongna nui thang tongbayo. Hinke osala bo o burui ni nana dai songni nogo thangui sogui kha. Hinke burui ni nana dai songbo osala no nugui hai hunui sungkha. Inila asuk din kudugma phaya bahai ke sok phaima kalaikha. Tei burui ni nana hai hunui sakas osala no noksing hasom phaigra di phaya ni phaimani angni ba mungsa suk sajangai sinamgrana. Haike osala bo noksingo hasomui thangkha. Haike bo burui ni nana dai songni kusaro asoguyo. Tei afro burui ni dai hinke kaisa potrika porewi tongo. Tei afro osala burui ni dai bai kok sawi tongo. Hinke bro kok sai tongmano o burui hinke hujagui naiwi tongo. Afro burui asomsa koplui phaikha hinke osala o burui no nugui bo haino o burui no mangno log khe nasigui tongkha hinke afro
Böröni dai sao boke ani bwsajukni boni bwsajukno klaio ani ang sukhnoi haike oslabo kok phirokha suhania chini college ni sungkhnoi semester kaisa tei chung subject rok bo kaisa no hnoi sakha haike afro böröni dai hai hnoi kok phirokha hinke ba tei no si sao ni rok khorok nei college rok baksa ke thangdi tei ni logeo bono bo tlangoi thangdi nung college rok thangpro hnoi hinke afro oslabo hnoi go sekha tei bo osla nogo thangoi paikha khe aboni teni dinno khe borok khorok no college baksa khaiwi thanglai kha ke afro osla oburi bai kok sawani rok kabang mano try khai kha phiaba oburi hinkhe kok kabang saya haike no borok khorok nei daily college baksa ke thanglayo ke aboni bagai borok khorok nei teibo close ungoi thanglai kha hinke osla khe to agini theke no oburi no kisa hamjagoi tongo ke osla teibo bo buri no hamjagna hai ungoi thangkha hinke salsa ke khorok sasla borok ni semester ni no bo oburi no belai khe kosto rok ro teibo oburi ni uklog rok ungo haifano bo osla no saya ungtongo obini dol romes no hinke salsa khe osla bono kosto ro nai no oklok simi buri ni yak romna nai tongo afro o romes phaiwi nuk phaiwi teibo jole jakha teibo osla no bo kutogoi roi rohakha hinke afro romes bo buri no bo jole jakha tangoi ano saya hnoi sakhe borok khorok nei no sar saka simi khe kok sa holaiwi munilaiwi mukhang bai mukhang rok na holaiwi tongai mani hinke afro o burini nana phaiwi nugui ro phaikha borok khorok nei abo haike kok sai tongai mano hinke afro hinke o buroi bini nana no nugui bo sar saka ni lamo goi thang paikha phiaba osla hinke bo o burini nana ni ganda o thangoi kok saiwi kha hinke afro burini nana munui tutui osla no kok phirokha nung o burino nini bukhani kok rok saya khoda hnoi tei burini nana obo hairok ke bsakha nirok khorok nei belai kheno musango daikeno nungni ni bukhani kok sawi padi hania hangke buni ungui thangnai hnoi haifano osla romesh bo abo haike kok phirok phio bo ulo ano gosea rok ungkhang khe hnoi ke afro burini nana hai hnoi sakha bono bukhabai no hamjagoi tongkhan ke tabok no sawi padi ulokhe buni ungui thangpania si hnoi sakha ke teni dino khe borok khorok nei baksa khaiwi college o thanglai tongfro osla romesh bini bukhani kok no bo o buroi no khulogoi pura no sawi khnam rakha hinke afro buroi kaisa phano kok phiroklia haino munoi simi no tongo haike o buroi nogo thangoi bo nogo thangna sakang osla no hai hnoi sawi klango khana ani nogo phaiwi malai phaide hnoi hinke slabo teni dinno o buroi bai bini nogo thangoi no malai lai kha hinke tei buroi bo bini nana dai songno bebak no sawi khnam rakha hinke tei buroi ni nana dai songbo sajakha hinke abo haikeno borok khorok nei relationship bo thanglai kha hinke salsa khe buroi bini nogo beraina hnoi thangmani jora tei bo bini nogo thangoi bo bini ma babu songno bo bebak no kok khlogoi sawi khnam rakha phiaba burini ma babu hinjangnai songke osla bai gosilia tamoni hinke osla hinke hindu haifano o buroi barbar no bini ma babu songna sakha haifano bini babu kisa phano gosina nailia hinke aboni bagai buroi bo bini babu no hai hnoi sakha angje saphano ungthang ang osla bai no kaijaknai hnoi ei burini bufa bo bini bwsajukni o kok no khnamoi bo jole jakkai o bini bwsajukno daitino kairhona hnoi bo sala rutugui paikha hinke afroni jugo tabungni kahai keboni o phano mobile phone rok koroi khoroksa bai tei khoroksa korunglaina hinke letter rok suyui ma pathoklaio hinke abo haino o buroi bo bini slano kaisa letter suyui pathogoi rohakha phiaba o letter hinke 20 dini pore se o slani o thangoi sogoi nai abo hai hinke salsa khe o slani bo o letter sogoi kha hinke teibo o letter rok no nugoi belai khwana jago teibo dukho nangjakma hairok ungjago hinke o sla bo burini nana dai songni nogo thangkha oboni nana dai songbai malaina hnoi phiaba o burini nana dai songbo mungsa phano o burini khobor malia tamoni hinke burini ma babu song borok no bo khogoi tongnikha oslabo bo burino rutugui manlia hinke salsa khe 2 years ni pore o buroi bini nana dai songni nogo beraina hnoi phaikha hinke afro osla romesh saimanoi bo khasigoi thangkha bo buroi bai malaina hnoi hinke afro bo burino keram khaiwi sagrok kebel khaiwi nukha hinke bo burino abo haike nugui
hai hunai singkha nini sa gorom rok tangai aigeni hai inglia nung mungsa sida hunai singkha phiaba o burui kap to tui bo slano kok phirokha bo bini bwsai bai sa tokjak mani kok rok no tei o sla romes bo o burui ni kok no abo hai ke khanamui belai ke bwkha dukho nangjago tei bo burui no hai hunai sakha nung tei tathang sidi angbai no tongoi tongsidi hunai phiaba o burui selano kok phirokha ang je mani kaiwi siro hojakha ang bobai no kaham hamya ma tongsinai bo je tongro tui kheno ang ma tongsinai hunai tei o sla o burui ni abo hai kok khnamui tei bo dukho nangjago hinkhe abo no borok khorok ni paithak malai mani bo hinkhe ani story bo oro no paikha hinkhe ni rok story khanam thokjakha hinkhe like khadi share khadi tei comment khainani tapok di